muse, na isa-isa na ibaen. Parhundul ni raja i na umparade hami, molo tung songon raja nami, parhundul ni raja i, marsiparambas ma hita. Songon na manggora angka horong angka hulahula. Mauliate ma, Raja ni Amangboru, Simbolon, mambantu pangkataion di angka ari salpu. Ala hamu do hulahulana, Amangboru, inna rohanami. Parjolo ma, Raja ni Amangboru, manggora angka tutur dohot angka hulahulamuna. Dung simpul annon sian hamuna, baru pe hami manggora angka hulahulanami dohot hulahulanami. Tarsongon i ma, Raja ni Amangboru. Jadi mauliate ma, Tulang. Jadi songon i ma nian di hamu borunami. Manomu-nomu raja ni angka hulahulanta dohot tulangta ma hita. Angka na martugas di jolo, parrohahon ma hulahulanta di jolo. Baen hamu ma jolo musik na hobar. sian RT Adam ninna. Wah. Tahormati sahat ke nama asa para ni Haji Panjungun. Jadi, tanggung. Maranggi pomparan ni ompunta Raja i Raja Simbolon, boru, bere, ibebere, suang songon i nang dongan sahuta, ale-ale, pariban. Molo adong dope hita na di luar, raja nami, masuk hita tu bagas. Lumobi ma di hamu di horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Molo adong dope raja i na so hutomu hami, rade dope hami antong manjalo haroro ni raja i. Boti ma mardongan mauliate. Mauliate ma raja ni amangboru nami, raja i Simbolon. Ala kebetulan amangboru, adong gora-gora sian lingkunganta on. Inna roha, denggan do hita masihargaan. Jam 12 inna pas solat, aha do, ajan. Jadi sabar ma jo hita, hira antar 3-4 menit do i. Alai songon i 10 menit. Solat duhur. Ya. Amang raja, inang soripada na burju. Ala nunga rade hami laho manjalo haroromuna. Boha amang petugas na di jolo? Oke? Ya. Hasuhuton. Mangarade ma hita manomu-nomu horong ni hulahulanta. Angka na bertugas na manjalo angka parmusik, maradian. Dia on parmusik nami. Ala naeng masuk ma hulahula nami dohot tulang nami tu gedung on, baen hamu ma musik na bagus. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Molo sian horong ni hulahula dohot tulang nami sian hami Hutapea, ma hira sude be masuk tu tondong na badia. Amangboru, taruti ma muse. Gabe tulang. Jadi rohangku, ala naung singkop sude angka horong ni hulahulanta parjolo tu bagas on. Olo. Pengantinna ma ate. Na uli amangboru. Hasuhuton. Hami ma amangboru ate. Songon i boru nami, rohang hamu jolo pengantin jolo. Ala ni hita, songon i ma nang di hita hasuhuton. Paranak. Songon i ma nang di hita hasuhuton parboru. Mangarade hita jolo. Borunta ma, borunta. Di jolo ni mangajari di bagasan ombas on. Molo tung pe sian horong ni angka hulahula, sian horong ni angka hasuhuton ma na mangaringkot sian pudi, dos ma rohanta. Singkasana. Baen hamu ma musik na hombar tu nasida. Jadi songon i ma tulang, tauduti ma. Inna rohanami, langsung ma ate tulang. Mangarade ma raja i. Na uli raja ni amangboru. Asa jolo hami pasahat tu tangkasi hami ma jo angka holong ni hulahula nami dohot tulang nami taringot tu parhundul nasida. Songon i ma gabe jala hon. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, hulahula nami raja Hutasoit, tulang Raja Lumban Tobing, tulang rorobot Raja Silitonga, bona tulang Raja Lumban Tobing, hulahula na martinodohon Raja Lumban Tobing, Raja Matondang, Raja Hutabarat. Boha hulahula tulang, nunga denggan parhundulmuna? Mauliate ma, horas jala gabe. Nunga be amangboru. Jadi songon i ma tulang. Pe asa hupatangkas di hami jo parhundul ni angka horong ni hulahula dohot tulang nami. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula raja i Raja Purba, tulang raja i Raja Naibaho, bona tulang, tulang na rorobot raja i Sibagariang. Hulahula na martinodohon raja i Raja Naibaho, raja i Raja Manurung, raja i Raja Manalu, raja i Raja Sipamusung, raja i Raja Pairutingan. Amang raja nami Raja Golol. Boha parhundul ni raja i, nunga simpang raja nami, gabe ma jala horas. Songon i ma. Olo, taluti ma. Tuat ma hasuhuton tu tano. Dison ma hita hasuhuton tadongani. Hita hasuhuton, turun ma hita sitongkin. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami raja i Raja Hutapea. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon na bersejarah on, puji Tuhan, adong do songon hata ni situatua na mandok, manuk di Tanjung Bunga, na tutu martanggohake di atas ni robean. Sude do hita tarturu marlas ni roha, manang tulus na di rohanta. Tangkas ma nangkin na sogotan i tu tuduhan ni ari. Di na rap mangiriphon hita di anakkonta dohot borunta tu bagas joro ni Tuhanta, i ma na mangalap pasupasu parbagason nasida marhitehon huria i di bagasan joro ni Tuhanta. Anakmuna, anak nami naung gabe helamu, borumuna naung gabe parumaen nami. Dison hami ro raja ni borumuna, pasahathon somba ni anak somba ni uhum nami marhite sipanganon na tabo. Molo tung pe songon na boi tarpasahat hami raja nami raja bolon, marboa habaenon ma hamu songon siboan dohononnami, asa tintin na tinompar ma na tutu, golang-golang na golang-golang. Molo tung so sadia pe na boi tarpasahat hami raja nami, sai Debata ma na manangkohi pasupasuna. Andung ma hita marsidalangan, di hamu boru nami. Boan hamu sipasahatonta. Ya, buka masker. Ya. Tapasahat, tatiop, tapasahat. Suang songon i do di hamu na huhaholongi hami raja ni amangboru nami, Raja Simbolon. Amangboru, di bagasan ombas on, mauliate do pasahaton nami tu Amanta na martua Debata, di asi dohot di holong ni rohana, di naung tangkas hita mangudurhon anak dohot boru ni huria i, i ma boru nami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe hela nami. Jala di bagasan ombas on, tongtong do pasahaton nami dison dengke na mokmok, dengke na ganjang, dengke na tio, dengke siuruuru. Asa ganjang ma barita gabe, jala marurung ma hamu tu toruan pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Anggiat ma hinorhon ni parsaoranta di bagasan ombas on, marlas ni roha anak dohot borunta. Laos di bagasan tingki on dohonon nami tutu songon na nidok ni situatua, tintin na tinompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe raja ni amangboru na hupasahat hami, tung godang ma pinasuna, boti ma. Sengke, jalan. Songon i ma raja ni amangboru, tolu. Oh, gabe. Jadi na roha nami, ala di hamu tutu, bolahan anak, sekalian terlintas panganon ate. Jadi andorang so hami yang marsipanganon, di hamu boru nami. Andorang hamu ma jolo partambung di meja parsipanganonta. Boru. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Jadi di hita saluhutna, di damang dohot dainang, ala naeng marsipanganon ma hita. Parjolo hupatorang hami songon partording ni sipanganonta di bagasan tingki on. Sada meja di jolo ni suhut paranak, sada di jolo ni suhut parboru, sada di jolo ni suhut ni hulahula ni paranak, sada di jolo ni suhut ni hulahula parboru. Untuk nasional, untuk nasional adong do huparade hami di lobi, di balkon. Jadi molo masuk sian sabola kanan di gedung on, sabola kanan. Songon i ma partording ni sipanganon na boi hupatorang hami. Sidok boti ma mardongan mauliate, hupasahat hami ma tu hulahula nami. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Godang do hita rupani angka sintua na marpasupasu. Ndang na roha nami pasahat hami tu hamu raja. I ma songon i hami pasahat hami. Jadi asa marsipanganon hita, tapasonang ma, martangiang ma hita. Gok pujipujian ma dongan hamauliateon ma tongtong disombahon roha nami tu adopanmu, ale Jahowa Debata nami. Na umpasupasuhon tu hami hahipason dohot las ni roha. Hami keluarga besar Raja Simbolon rap dohot sude raja na huontang hami, rap dohot raja ni hulahula nami dison, Raja Hutapea, na songon i nang sude uduran nasida. Tangkas do ale Tuhan sian pamotoanmu ulaon nami di bagasan sadari on, di na marlas ni roha hami ale Tuhan, di na huboan hami na sogot ianakhon nami si Aprianto Simbolon, rap dohot parumaen nami boru Hutapea tu bagas jorom, manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Ho. Alani i ale Amang pardenggan basa, mauliate ma dipasahat roha nami tu adopanmu. Laos di tingki on di inganan on pungu do hami na marhulahula na marboru, rap dohot sude angka raja na huontang hami. Manguduti las ni roha nami ale Tuhan, di na marsipasangapangapan hami marhite adat hombar na pinungka ni ompung nami sijolojolo tubu i. Antong ale Amang pardenggan basa, tu Ho ma hupasahat hami saluhut pardalan ni acara nami di bagasan tingki on. Asa pangkeonmu ale Tuhan ulaon nami on, hasahatan ni pasupasumi tu ianakhon nami na baru marrumah tangga. Ale Amang pardenggan basa, annon udutan nami dope di acara nami. I ma ale Tuhan na pasahathon dohot manjalo adat hombar na pinungka ni ompung nami. Pos roha nami ale Tuhan, na tongtong Ho lilian di tongatonga nami, na manuturi angka raja parhata nami, asa anggiat ale Tuhan di bagasan dame dohot sonang ni roha marujung annon ulaon nami on. Andorang so huuduti hami ale Tuhan ulaon nami on, naeng jumolo hami ale Tuhan marsipanganon. Tupa sipanganon siinumon na pinarade ni hasuhuton nami. Asi ma roham ale Tuhan, tumpak pasupasu ma sipanganon on, tau sibuk jala gogo di pamatang nami. Asa margogo hami ale Tuhan manguduti ariari ni ngolu nami, hombar tu asi dohot holong ni roham. Dosa nami na godang i ale Tuhan jumolo sesa i, asa talumpa hami di adopanmu. Ho ma ale Tuhan tangiang dohot leleng nami, na husombahon hami tu adopanmu, mangasahon Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate ma roha nami di Ho. Amen. Jadi sititi ma inna sihompa golang-golang pangarahutna, otik so sadia amang raja, inang soripada na pinatupa ni hasuhutonta, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Marsipanganon ma hita sude. Suang songon i ma di horong ni hulahula nami dohot tulang nami, dison hujalo hami do juhut na tabo sian pamoruon nami raja i Raja Simbolon. Mauliate tu jolo ni siombeon amang raja, naung manjalo ma hita saluhutna, boti ma. Hujalo hami do dengke siuk sian hulahula Raja Hutasoit. Hujalo hami do dengke siuk sian Di hita hasuhuton. Mardalan hita, mardalan hita, tadapothon hulahulanta. Kurang-kurang kalak hamu angka tulang. Di hita hasuhuton, sosoi hamu hulahulanta, asa kurang-kurang kalak nasida. Jeda. OTP 1703 MP. Molo atur. OTP 1703 MP. Mohon digeser, ada yang mau keluar. Dekat pom bensin pertama. On ma, dengke mulak tu hamuna di amangboru nami, Raja Sipulung, Kota Mutusan. Oh, iya, Kota Mutusan. Bisa kami. Salah suap-suapan. Ya. Langsung aja ya. Oh, dong, dong, deh. Me pas ada, Mak. Ya, pelan-pelan aja. Ah, nggak sadar. Semuanya bagus. Iya. Langsung, langsung, langsung. Protokol. Beres berlagu dulu ya. Pas jauh. Ini udah. Satu lagi. Pas jauh. Na sonang do hita na dua. Molo lagu on spesialis ya. Anak lima dohot parumaen. Iya, kedua mempelai, sonang do, sonang ate. Jalo, jalo. Ya, mauliate. Mauliate. Di bawah aja. On ma osang tu hamu hulahula nami, raja i Raja Hutasoit, pasahat hamu. On ma osang tu hamu hulahula nami, raja i Raja Hutasoit. On ma somba tu tulang nami, raja i Raja Lumbantobing. On ma somba tu tulang nami, raja i Raja Lumbantobing. Raja Lumbantobing. On ma somba tu tulang rorobot, raja i Raja Silitonga. Somba tu tulang rorobot, raja i Raja Silitonga. On ma somba tu bona tulang, raja i Raja Lumbantobing. On ma somba tu bona tulang, raja i Raja Lumbantobing. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta raja i Raja Simbolon, boru, bere, ibebere, songon i nang dohot dongan sahuta. Lumobi ma di hamu horong ni hulahula nami. Dohot di horong ni tulang nami. On ma somba tu hulahula na marhahamaranggi. Dia pe na boi tarpatupa hami. Las ma rohanta ate. On ma somba tu hulahula na marhahamaranggi, Raja Lumbantobing, Raja Matondang, jadi di hamu boru nami, Raja Hutabarat. Boru, Raja Lumbantobing. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Lumbantobing. Sama siapa itu? Teman-teman. Oh, pada kuat. Jadi on ma jambar taringot na tajalo sian horong hulahulanta raja i Raja Hutapea. Molo tung na songon dia pe na boi tarpatupa hami raja nami, di hita na marhahamaranggi na marlumat tubu. Molo tung denggan parhuntunta, asa umbahen